Good evening, guys. Share the video. Love and like, guys, and share the video. Share the video. Share the video. Share the video. He changed my life. Share the video, guys. Give me one like. He changed my life, oh, from zero to hero. Love and like, guys, and share the video for me. He changed my life, oh, from zero to hero. I'm a hero. From zero to hero. He changed my life, oh, from zero to hero. Share the video, give me love and like. Zero to hero. He changed my life, oh, from zero to hero. From zero to hero. From zero to hero. Share the video, love and like, guys. From zero to hero. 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 Thank you so much, guys. Share the video. From zero to hero. From zero to I'm a hero, I'm a hero, I'm a hero. From zero to hero. From zero to hero. From zero to hero. Guys, give me love and like and share this video for me. Monica, your shame and disgrace has come. Ikata ma ina we is a gbe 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 gbe. That's what agbe wagbon. If you say you want help me, make you take by me. Walk out, walk, man. Give me love and like and share. I'm not Mama, saying share it happened, John. It happened, Share, give me love and like. Wetin no dey make you dey go school again? Nye gwan. Mona share this video. Ni gwan. Ah, wa boa. Wait, make statement of account come now. Ekelana pretty go. Ni mena idota we me mami go. Wait, make statement of my account come. Please, guys, learn from my mistake. Any amount of money you see, any amount of money you see, even if na your friend donate am for you, say it out. Tell them say how much you see, because I wish I know say this thing go be like this. Ah, na me for your do that by myself. Share this video for me. Share. Zimmer noch du deinen Ich hab den Job Job auf Stepstone. In den letzten 5 Jahren haben Google Ads ca. 40% zum gesamten Umsatzwachstum des Unternehmens beigetragen. Owe Tony, ah, they know we are Tony. My record. Okay, she record me. Okay, she don't agree say she record me. Well, I tell her, say, tell me. Oga agree we record the video. We send the video ni bẹ̀rẹ̀ yìí. Get this from MC Papilo. All the music not the Love and like, guys, and share this video for me. This is the music for the moment. Ayoyowa, if you do pay show for me, you go ever forever regret. Now where I dey push you dey go, you dey really dey go. So if you do pay show for me, oh yeah, I pray me. Imagine person wey say be my friend, dey record me. Person wey say my friend say he wan come play my record for pay for Afekodi. He when I go mugu go to win a record. Share this video for me, guys. Thumbs up the video. Oh. Wari love alaki man. Share the video for me. Share the video for me, guys. I know your mama. Competition hero, competition hero. I say. I'm a guys, let me go. Share this video for me. Give me love and like. Larry, Semi widow. Semi widow. Wa de vagwa. If I bola wegbe, I pray, may God push you. May you play my record for live show or for Afiokodi class. As a Dido Nuhin. Do you know that I was with you? And I never know that you were a great liar and manipulator. When woman see come, woman boy no my year. When I was with you, I thought I was with the best. I never knew that I was with the worst. Now, Monica, let me tell you how you deceive the world. It we my own yegwa, but let me just say some. Now, Semi widow, better, better, better fed, be fast. You saw uniform for this social media. Now let two times you go to school. I ask you for phone. Remember me where we school there? Where? Yeah, worry, yeah. Yama. The school where you go, now 2 days you take go to school. But if another person, your mumu fast, go say, where is the school that she has been going to? Better one of Belfast. The school where you go, now two times you go to school. Wait till you go study for the school. Now, after this school you go, when you be say you sew uniform, you enter class, you sit down for class. I be that one as still content. Okay, you bought your student cash. Oh, God, don't go where will be my Facebook now. Lare, iya kinemo wa. I repeat, the money wey Okinebo send for you. E go, Okinebo yenue. Why you put Ambrose Ajala Access Bank? Una yari oge to 2021. You wey do good in editing. You don go edit the letter heading. Put the account number wey you put for there. Come post am say, na this one be the letter heading. See the account wey they put money. You. Now when I never know you, now they believe you. You can come up with anything to manipulate anybody. Well, you know what? I blame myself for not coming out to say it. That's why I say I want bring juju. Because now juju, now we take the feed and defend ourselves according to our tradition and custom. If I even bring the receipt, the statement of account, people will still say it's forged, but I will bring it. Because my own school, when I go, I don finish my academic session for that year. I no sew uniform. Yo, you sew uniform. Till today, I might let the baby do here in school. Now, you dey call me ungrateful. People, please listen to this. And una wey dey post things for TikTok. While we post on your TikTok, because Ogba, iye ki o de gbe, baba now. The one wey you do for Okinebo, wey be say if you dey do birthday, aya aga zeni ye seku in Nigeria. All those babiala wey dey Nigeria have visa here. This year, na marry visa you. You still come out, come saga person wey help you. Why my own come dey pepper you for body? Now, you say you wan go play my record for Afiokodi class, which means you dey record me. Why you dey use matter dey tie yourself? Me never tell you now say I get your record o. You see say the saga wey I dey give you since yesterday dey wound you. Uwe here, uwe here wa. We no way you wan go play my audio for Afiokodi. Come, my people, you wey dey watch me for us so. Don't allow anybody to be your God because the person is giving you help. I repeat, don't allow anybody to control, to be in control of your life because he's your helper. There are some helper, they will help you to drag you to your early grave. There are some helper, they will do something that will make people to say you are ungrateful. Because say you be my helper. May I open eye. May you shook out for inside. Because say you be my helper. Because say you be my helper. Iyeki never, never, never wa. A market woman that has no shade. Because say you dey help me. Help when I no dey send you o. Even when I born my twins, I no send you make bring ewi for me o. Now, Vasabi wey worry you for laptop. Or say na we say wo gbo. Nugba no worry, I go say. Iyeki never wa. Ese wo ki agbo. So because you are a helper to somebody, you will not be in control of that person's life. Inigo were, when I dey vela na, e vela na me, but so I hear me vela, I hear we Christmas and I me vela. Maybe before we see vela again and in the next 2 years. You don go buy one AK, which is your, which second car? You are doing everything with consent. Tenant in UK, wey dey claim landlady, impersonating landlord in UK. You know, yes, we be in Netherlands. Wait, no, no, no. You don run enter UK. I am like, why you know, when you dey in Netherlands, what's your mother do? Why? Where you for spend almost 19 years? Why you not buy house for there? Oh, dem dey share house for UK. Oh, believe that woman at your own risk. So when you guys go again, ma fi pe gwe o. I always say, where are you? Thank God you are fine. You no fit know wetin me see, because when me be like you, me wa aye. Even like do different the way. E Monica ma. But the time your eye go take clear. The day when you say no, you help me, not me say may you come dey use me. All those people wey dey say God bless you just now for comment section. In your cast, I'm boy. Now that they don't know say your eye e no fine. Now that they don't know say your ear e fold. Now that they don't come dey see the ugliness wey dey your body. Monica could not manipulate me. Now make you come dey shout for live video say boy you see. Ero agbo you see wagbon. Ìbàbọ̀ láwọn gbé. Except say people wey dey help person. Na so that they behave the way they behave. Na anything wey you go do, mention my name, e go work for you. Imagine, we dey quarrel now, you say you get wetin you wan play, you get wetin I wan play, you no get the gossip like woman. Just imagine. That means, I wish I no cut Queen nose now, may I cut am. Yeah. Na so I for continue to dey flow with you. Listen. Iye ki wa, iye ki ore, iye ki nemo wa. Belfast better. Dido better. Play am. If you play am, if you play am, I repeat, who marry ye? Because now you start to dey play record now. Since we dey do this thing, we dey do the come. You might go and carry any recording. Aren't you ashamed of yourself? They help you, help you, man. You help me to mock me. Is that a help? You help me so that whenever I'm trying to comment on another people's platform that is not your friend, you will not begin to say I'm ungrateful. Monica, go on where you are. Wa sun wa gbin, wa bo la we gbe. Wa de va wa, ogun ogbu e. Ono mo re je dina yo. If not that, say, when the Monica live a fake life. Na mwene go oge, awe na do I wish you congratulations. Oya mo rupi we la dan wetin da do rupi we, ya gbon we aye, na worry Monica. You wey dey put red dead for yes so. The day wey Monica dey beat Ukinebo, if na so you put red dead, ah, where am I, Ike, where am I? Big woman wife wey dey wear person cloth. Ujukman na ori gion eh, because they use the cloth to mock you. Ozu osemi widow. Ewe. Wa ta egbe me. You believe say I dey feel, I don't give a damn. As I dey right now. Brother say if you record me, when you for see talk bad, you play your own. And your power. Wa wa ye bonobu. And they give you nothing Monday. I chat you. We hear tita woman because say I say I lost my phone for inside bus. A boy I am na do vein. If I shop 2.4 million, say not be covered, because the reason why I brought out this money issue is the reason why you have been claiming superiority over me. Is the reason why you have been claiming superiority over me. Now, my people, when I see something, why that way, yo? Come in, me, ye, me, I can't see ba. I no dey care o. Make nobody talk say I be bad person. Ono more de diyo, if not dance, oh, we were. Ono more de diyo, mona use love and react pursue them for here. Ogun ogbelu wa. Ogun ogbelu wa o. Esu wa gbu wa. Ese balu enu wa, no wa ogbelu wa o. If na so na take dey help person. Mo na no dey help person again o. Ewi ogbe wa gbon. Wa bo la we gbe. Ege no matter eve. Nobody is calling me Ewi. Today, people is calling me bad name. The enemies you have are too much. Go and pray for forgiveness. Why you know never na? Your haters are too much. You no get money, you no be Dangote, you get this kind of hatred. You no dey sit down where you think. All those women wey dey call you, wey dey pray for you, they no get here me vision, here me vision where. Now we live video ukoni. Where is your parlor? Three bad boy ya here amwe e cold water with fridge make la. Baba ola we gbe wa gbon. You help me, you help me. May I die before you know say you help me. I say no balu enu wa o. I say no balu enu wa o. It is better for you not to render help than for you to render help to this kind of better befas. This dido better. A married woman that calls herself a married woman that still use dido. Not with dido. It doesn't go tale. This is just a rehearsal. Baba Olowo Egbe wa gbon. Ozuo. Egwe. Because you have problem with Vera. I know how many people where I get problem with. Because of you. Epo ogbo wa gbon. Ogbo egbe fast in your here. If I say we do ya fe, I will president here. Congratulations. You want use that car, that mumu car, take cover your shame and disgrace. Better, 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 better fast. You dey see money, they will not for a year. All of our years zuo. Before I give you semi widow, you think say I blind? He came with semi widow no. Who remind me who are? Urogo do yewo manero. You are semi widow. Because you get, but you not get. It didn't do it buon. That's a no man. Ere ya wese no ma. Help. Now, when you help somebody, remove your hand, make the person come say thank you. No be say you help me. Okay, why you not bring Ewi this year? Why be say na only that year you bring Ewi? Because as you see say the thing come spread, you don already give me the label. Ewi conglomerate CEO. Now what your money? And now you dey talk say a B and B talk am, the other one talk am. When me come and cut us say B and B is not my godmother. Eh, to go yo na gwa bua. You know where your cost go for work for my body. If I ever tell you make you do donation for me, Ruda una gioma e a unoma. If I wave a key, e a de gioma. As far as I did not tell you to do any donation for me, e se wo ya gboe. E se wo agboe. You get money, your first go donate. May you clean up that man. Daddy Oti Numukia. Hey, Daddy Oti Numukia, I clean it up. Na sorry, ta husband be. All your fans go say, Daddy Cool, handsome man. What's the name now, handsome? Total your fancy where you fair. Egwe, owa. Say, what, go, go. There are people like that, oh, there are many for this world. They even dey your family. Help me, yes, good. It is not a good thing for you to help someone, but it is a bad thing for you to narrate the person. You help me. The indirect cost wey you dey give me now, you don cover am. Eri ado amo mi go bo me, inari eni ya, baba, egi amu igbari awe webo, we no to tanya da fun we. You will sit down, you open chest, you na the F your mem, na kuye. The money you donated to Usawini Gazo Wegi, yaga we no gwaba. Overe go out of proportion. Na wo ma go ya gwa. Omo no dey happy, abeg e wa wo e. Nínú sawe na gegi, iya je ni awe do ya gbo kan wa we bet. E to pe ke ka be mi atu na ge now. Why you go come different? Now let me want be the first person wey you don do like this. If you make problem with your person wey you call your friend, who should claim the glory? So I will say, "Onya pa that memory." Who are you? If person come for your life, who are you? Wetin you want play about me? Igbo ma wa. You know the talk. You never call me one day. I will might call you one day. I will might you. Èmi ò yá mú ẹlẹ́gà wá gbọ́n. Please, guys, thumbs up this video. Share this video for me. Even if that girl don't feel here, they kill her later. Wow, wow. Wa be you, wa wa gbọ́n. Ewe. No zuwa, no go yin efe ko kia. The kind spirit wey my wife carry come life, now they protect me today. If not, e kia wa gele gwa lo we GPC wa. Na mi we, kege kege ni, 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 ni. Get wetin I wan talk. Get wetin I hear for your video. I beg, I wan first mention names before I talk this thing. Prayer mom and other people, and Vera and all, I beg una analyze wetin I wan talk so. Eko Bete say when me get my twins belle, things get as e be for us. For Dutchland, Dutchland for the support in 100% way. Anything you want, Ero amo. Dutchland go provide that. Ero amo oge ba we Bete. Have I ever complained to you? Bete Befas. Say get as everything be. Go reach baby clothes. Dutchland go provide and give you. Now you say get her every. Get Uwo otogbo. Say get everything be. Uwo otogbo. Me want to ask you this thing for public. Abi get wetin you tell am me no know. Me. Get wetin you tell am me no know. Because me and she no dey communicate. Say e get as everything be for Dutchland. I beg my people, una wey dey Dutchland, una analyze this thing. Say person wey born twins, his country still get country. Dutchland. Go reach bed money, they go give you. Now you go say e get as everywhere be for us when we get belle of twins. Like how money I have to now be na for your dream. I be me na well no. Before I even bring food stuff, me don by myself order food stuff because I know say as I wan born twins, a lot of people go dey come my house, so I have to get everything. I don order food stuff many. Even till now, pepper soup spice wey me order that time, e still dey till now. E still dey till now. Person dey suffer for even if, and I get document. I'm entitled to all benefits, and because I get docu. Better, better. Who no even get docu sef, eh? If they get benefit, talk about who get docu, just say that give me money, Caritas give me money. Better. I born, they pay me. Money even surplus on my hand. Now you say e get how things be for us that time. When me get below. You know how much I take buy kit avagi? I buy kit avagi 1,200. E has a vagi. E no even good. Sorry. E no even good. I no see you buy am. I throw away am. My girlfriend Priscilla no ma never go. E give me another money. E give me I take buy another one. Priscilla, if you dey life, come here put. I bought kit avagi 1,200. E was too big. E be like house. As e come, I no like am. I put am for market. I don't see you buy am. It was a lot of my hand. Now I throw away am. Now my girlfriend for Italy bring, she's like a sister to me. Now she bring another money for me. Make I take buy another one. I be the one. No, why you cover the money? What's the Why they use so? What's the You get belle for Dutchland. You say you dey hungry. Even when me even get no belle, I no get two times. One, I no even get 1 naira. Oh, my egbe me. I'm aware now. Amawege now. For Deutschland, you see gas, everything be. Ya say gbe bedi, ya say gbe hookmo. All money Deutschland go provide and give you. You dey go many, many of, ah, I go better. Di don mu you no, no, who will I mean where? Better, better. Now because you dey suck di don, make you no dey think again. Better, better. For Deutschland, for pregnant woman. Better, better, better. My people, I lie. Semi widow. I lie. See, get things be when we get. You know African things where I order before you know, my couple to now join now. We ask you now. Make I know why. Truth of it, too, I know say we no get food stuff for, we no get African stuff for. Me why when you go go where? You go African shop in the Mercy before we get to see how show me bear. Ever sabi ya wa ya here. Food for house. This go even surplus. Yeah, I use that. Did I tell you to give me money? I no say bring food stuff for me. I no say bring clothes for me. You gave me money and I flex it. For Deutschland, now I get things be when I get document. When they don't, ah. Why did I not give you money? Who did she? Why did they not give you money? She get things be. The thing, I say, ah. Country will not be even Italy. House rent up here. Everything, they fit put money join am for you. Now you get things be. Ah, I go better. Who fit don? You go better. Who fit don? You go better. Who fit don? You do better. Ogo gbue. You do better. Ogo gbue. Do me the answer. They calculate. Who no tell life you do, eh? Agbe no ye be make it because you ma compose. You are not composed at all. Daddy, person wey get twins for belle cannot even get document alone. So she go help me any year. Talk like say when I dey on that job center, I get document. E get things be for Deutschland for twins. Better, better. For twins. Better. You don talk the word. You don talk the word that you sweet for your mouth anyhow. Better. Yeah, things be for that time when you get twins belle. Like how? For Deutschland. Better. You gave me money and I flex it. For Deutschland. I didn't send you to give me money. Who stop you need tell rere? Una you don't tell guy. Imagine painting in people beg for me. Make I relax. Never. Yasi one better. Mudia. Echo better. Imagiwe. No rigo gume. Uwe rigo gume ni. Ina flex eh. Ese we no kiangwe. Echo better. Ima wewe. No we rigo gume. Uwe rigo gume ni. Ina flex eh. Ima wewe no rigo gume. Echo better. Egboma. Italema si. Echo better. Vasabiore. Italema si. Echo better. Vasabiore. Italema si. Echo better. Egboma. Italema si. Italema ni oga gbue. Echo better. So esi we fwe gbere e wa apiti osa we ni gazo we di o. Oni wa we video gian o. Eh o. Apiti o. Eh o. Apiti o. Sa we ni gazo we gi tomorrow. We do pa ni mi agwe. E video na ya you were. Yo. Echo better ma mi e fama o no fia no ma. Echo better. Egbo ma. Italema si. Yo yo vasabi. Ola ya ladi on Facebook. Ola we na ga donate me. I flex e hene. Ogi kan me yo yi. Ima wa yi no ri go me. Echo better. Egbo ma. Ital. Wa bo la we gbe. Va bo la we gbe ko better. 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 Fast. I'm in Manchester, Mayo, because your co better follow your Belfast. Awe ko ni you or stay you do. Idido mi ene rigbe. Idido mi ene. O go kan gbu e. Wetin help me? Ndo gbe mo ane ke ri ya. So all those loyalty calling you mama. Amani, oh, do you senior me? No, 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 no. You senior me. Oh, the phone now, Larry, ya get worry. Where the area? Oh, because they call you mama. It's the respect. Oh, mama, eh? I got call na take be mama. And you tell you say me I pa the quarrel. Now I'm a peace ambassador. How come your peace ambassador is not in Ogion? Eja Queen marry 20,000 go, ma gbeyo. Is raised. You wey be pathological liar. You wey don go edit am. Because in have go egbe, but have fancy when you when I happen so 2021? Dido better. Why are you claiming victim over something that you do not do? And some mumu followers of yours come dey say, "I no go help again." If you no help, sit down for your house. Nesu wa gbelu wa wagbon. The only way you can claim a queen on me, if I come and come tell you, say, "Please, oh, my people, please, oh, you people should help me do donation, oh." Why will you do donation for me? And at the end of the day, you are using it to mock me. Did I send you? You send me money for laptop, I flex it. All the money you sent to me, I flex them. But I know it 2.4 million. That's why I want to carry juju. I don't know what you're talking about, man. Can you tell me now that I send money to you? Or you think I don't have money? You think I don't have money? Look at Daddy Cool, AKA Daddy Hot. Is it a man? No, he's not a man. That's why I'm calling you semi-widow. Hello. My story. You wanted to do over sabi to say that you are the nicest. Every other presenter saw me there. They did not donate for me. You donate. With your bottled water seller, you donated. And my fans also donate. You bought your house cash. Where is the receipt? Without no receipt, no cash. Coming here to play victim on me. Wow, Awagbo. Ogo ki agbo e. Ogi worry me now. We worry. I don't want Musa Facebook your boy. Baba de gwe. Amana Musa Facebook your boy. Edegbe edegemu. If you not put key of Facebook for your hand, they not dey break, they not go dark. Wow, Awagbo. Ese work agbo e. That's why you don't get any cost wey you want render to me now. You no go fit tell me I return any 278,000. Because I know wetin I don do for you. The juju place, let me show you. Can you pay me? Epa, no, no, no. They hear they call me. Now one of Lolo they drag me. Where the Lolo they drag me, when I Lolo they drag me. Lolo they drag me now. Iye me o. Lolo they drag me. Lolo they drag me. Ena dinuwa o. Awe bo. Wala imare, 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 imare. Come pay me o. They say we gbuwe. Esugo of gbuwe. Monica, you are grateful. You get fans wey dey give you star, wey dey buy you Vela, audio Vela. You not get fans wey show you native doctor. I'm ungrateful ogbu. Anytime you come out, itamo ya galagia. If you play audio, me audio ni me I do play, 'cause I no record you. The audio wey you dey play, me go dey analyze am. When people tell you make you run for me, my way, you dey look me like those their kids wey you dey beat after 2 days, they'll get 75 view. Even followers in no. Ya when you na share, ban ya 200 share me. Ya share, but ya ka ya meta lemene, but ya share. When my wife will be telling me inside, Monica na madano, Monica na rono, na yeye person o. Igwe, honey, you don't have a tense. You don't have any tense. See, wo gbu e wa gbon. You don go edit the account of 2021. Go put am. You no know say they dey edit topic. Me I do am for una, una for see wetin I dey talk about. Mudiani Wenuwa, una wait. Yeah. Wait, may I edit for now. What be the topic of when I put for there just now? Wetin, una tell me wetin I write for the topic of this live video when I did so. May I show now wetin better better do. May I show now wetin be the topic? Okay, the topic is if your help na kpai me, na you go kpai first. Abi? Okay, I want edit am now. Pardon me, oh. Iye kineme wa. Now I want put now. Iye kineme wa. Neme wa. A market woman that has no shade. Therefore, evacuate my move for us. Mona check the topic. Mona check the topic whether it never change. Make una check the topic whether it never change. I don edit am. Mona check the topic. Shebi e don change. E don change from wetin e first dey to Iye kineme wa. Right? Are you with me? Are you with me? E don change, abi never change? Mona scroll down whether the topic never change. Topic wey me put for here, I don change am now now. Shall be no. The topic Iye kineme wa. E don change now. This is what she did. She removed the account I gave her and put another account. Lovett is saying no. You don't even know what you're talking about. You are saying no. Wá o, wá wá gbọ́n. Ogun ọgbó ẹ̀. Bàbá ọláwẹ̀ gbé. Ṣé wọ́n gbọ́ ẹnu gbanu wá rí àgbọ̀n sẹ́? Call us once one call ire. Let me open my line. Ozuo Numakon. Play my audio for Ofiokodi. No, we are getting me mad up we. Play am. Play am. Ozuo Numakon ewe. Na me wanted to do all those things. Me we are warning. Nonsense. Wow, wow. What's it? We may be your fans. We want know one particular thing because now, Iye kineme wa, she dey talk one particular thing right now. Say for 2021, dem donate give you when you born your twins. Dem donate give me when me born my twins. Yeah, so dem donate give you when you born your twins. 2022, dem donate give you when Epafe arrest your mom. I beg o, my people. Dem donate for me for 2021. You say dem donate give you when you born your twins. No be small money dem donate give you. Yeah. Eh? Inigo wari me vi bie. Na, you know the talk now for live video wey you dey. So now we your fans want dem know. So now make the account, that first account wey she post stay because dem no donate for me o. Yeah, kill. If anything wey dem dey do no be for live video, na only my mama own o. Okay, so dem donate give for twins so. Agba ko gba ẹ nẹ. Òun rè nọta. Agba ko gba ẹ nẹ. Ẹ̀sùn wá gbogbo à GPC, ẹ̀kẹ́ àwọn àgọ́ àlọ́ o, ẹ̀sùn wá gbogbo à. Ọ̀nà ọ̀yà ya bẹ̀sẹ̀ náà, ẹ̀sìn náà balùwẹ̀ ní ọ̀nà ọ̀yà bẹ̀sẹ̀. Ii, emo ni kari yere na moto ni 7 Up ya mu anyan o. Ọ̀nà ọ̀yà wẹ̀ ya bẹ̀sẹ̀ náà o. He said dem donate for you, for your, when you born your twins, so. Monica! 2021. You donate for me when me born my twins. He say, yes, so say, ah, yeah. Na we una give me o, wey come be my name today o. Okay. No, honey, I remember when we born twins. When they celebrate now, your fans, fans of Okere, what's that Okere? Your fans, as normal, now you dey do some kind things, they say you pull account. Okay, when I dey celebrate my twins, that one na my fans now. Now you come pull account. Then you come say talk for that side, say for your platform, say e no get account of girl anything we really no more. If you for beer now, worry now. That one I give for baby. Only that don't let it go mune. I'm not don't let it go mune. I remember your fans come say me pull account. Many drop, many still drop 20,000. Mare, madam, madam, this is the second time you are bringing children to this matter. 50,000. This is the second time. Dem no put money to tell say donation, say things dey rough. Na him come go talk of people say no dey don borrow account. If fancy red do I really no more, na give you more something o. Hey. Hey. So me no talk am say maybe Avie Buye dey. That one na normal for anybody. Even Cardi B, if he born, I ain't support the real gift in there. Cardi B have it all, but the thing dey support am if he born. Na gift for normal thing. So I do ya claim Odunga for live video say goze. E just land your one gbo wan wo. Na even Nora side na have for meet me when I get belle. No year every year nobody support me. Talk less of say when I don dey strong for German, I don get document. I no dey camp. Where's your time? Where's he? Where's he? Na that one we wan know. Since you don tell us now, we don know. Okay, okay, okay. Ah, me about the Monday. Okay. No problem. All me about the Monday. Wait, oh, in all these things, Abemona dey help me dey comment for am for there say, did they no get send you? You want to pepper there? May by the Murphy come dey say, oh, you no get wa fi win now. For this one when me born, he give you anything? Amari mi me o. For this one when me born, so he give you anything? Amari ewire. He give you money? Amari go re. No, they talk truth o. Hey. Ko maka ma me, you don't Amari go re. He give you money. Amari go me. Because I ask you, now I hope money cannot bring away. You say no. I hope you not bring money. You say no. Lare, uri go me ah. If you give me money, I will flex it. You didn't give me money. All the money you give to me, I flex it. Amari go me. And Vivian, you are blocked. Since Mama Nora go sabi am saga pass me. Well, you can do away saga. You can do away saga one. I don't block you now. You where to comment. You can do away saga. Oh, wa wa. Hello. Hello. Hey, where's he? Both. Where's he? Where a Dutchland MSD. So, on time again now where wana be even where wana agwali go even out of wa. Wana suffer. Ena we be Dutchland. Ah, ena ga we na wa be ya pe o, ya pe o ha we a. Me. Because wa ga wa na mi go say. Iyo Salobua me. Share the video, share the video. Germany, where they support you well. Awe come for me, come for me. Awe wa wo. Awe do ya magide no wa with this last one now. August Okona. Ena we ah. Me Dutchland. Monica. A Dutchland. Come for me, come for me, me. If you don't say you get belle, they go increase your money for Germany. They go increase your money. Even Caritas go still give you money. Avo, those one will give you 600 euro. Just that I will go give you money again to buy bed, to buy baby things again. People wey dey Germany go confirm am. They go still dey give you fruit money till you born. They go still give you money make you take buy clothes. Make you take buy clothes wey you go dey wear for pregnancy cloth. So which one guy go come dey catch Mama Nora? You come go dey beg this money, care make you give am money make e take eat. I'm on a reason na. This woman too dey lie. E too dey lie. I do good for you, I do good for you. Do me well say no ma, o get one nigga comment no ma me. Okay, the person go dey carry your enemy. The person go dey carry your enemy. The person no go fit even talk again because you do one yeye good, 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 they never do. Amen. Hey, I want to think Maggie wey this last one. Owe wa na gi mo. Owe come for me, come for me, beggy, beggy. Owa. Ah? Emma. Ọ sị ọkwa oni he, ọkwa oni. Meka wa e we gbe na na asu. When we wa de ba e na. E go mo da go when me ya love oni so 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 da na. A bi e. Undan. This useless woman. Iye. Or make you go away here with many people ne. Or let you hear the real character like that. She was doing all those things for you because of the pay the Murphy. Iye ga onu ye si we kegbe. Ne ya be pay the Murphy. Also na we many things in where ni. They never do how we beg to we ga beg here. Me Dutchland. Who dey Dutchland? Tell me say they suffer. I know say that person dey craze. For Dutchland, you do for money wey they give you, you go dey beg. Ah ah, more than reason now. Wesley. Wesley. Monica. Ihe me. Hello, Panoge, good evening. Good evening. Wetin that woman talk just now, now I wan correct. Even who dey Dutchland sef wey dey craze, e no dey suffer. Okay. Now mad people come even get money pass for Dutchland. After mad people, after animal, mad people, pregnant women and children. Who dey Dutchland wey dey suffer? Then make Monica talk today. Make she allow, make she reduce am. Make she reduce am so that people wey get sense, dem go understand. Because some people wey no get sense, na im dey understand her lie. Wetin? Wetin? Because you come do good for person now, then you no come breathe. You no go breathe. You go on, you go just dey follow only you one dey talk. Dọ̀wà no marry ọ̀dọ̀ no marry with Facebook. Monica no. If I no get you, dey single because the way you dey make people dey laugh. E be like say na this laugh wey dey make us dey laugh, then dem dey jealous you for, then dem dey jealous your wife, but you no know, you no know. Abeg, no kill us with laugh, abeg, abeg. Dọ̀wà no marry ọ̀dọ̀ nẹ́rì lo. Monica no. All those money wey you dey say me dey do call for me, you no go fit use am clean your robot husband. Robot Esa Hosy. Hey, Monica no want need to gbé me. He stop. Why he got call him? When he stop it. Robot Obi, Numukia. Obi le re magba. Oga egbo me to pa live video ka gbo ni àwọn guru gbela. Dido bete, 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 be fast. E Chicken Wicks Ozzy. Omo we say Obi. 52 years old man on dread three barbed wire. He come for me. I want to not come for me. I fresh pass your Ozzy. Eme tu. Etu eya yi nyanga nyanga mu. Sunday udo huo udo yo suit. Ya confess. Ya confess. Ukwu for where? You dey buffer. Ukwu for where? Monica, ogo agbo ye na bi you. Wa je fe wa wa gbo. Iba bola. Come for me, come for me, husband Mukia. Wa overe you no go to now 8 o'clock iba we ya uve no we no be like bath. Uve no go we get suit. Odo ri eti we ko water. Eri eti we pesi. Eri eti re foot we fridge without we live video wa. E fast we. I want to confess. Why pa do? Iye. Monica. Monica. Dido bet, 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 bet fast. Semi widow, widow, widow. Semi widow, widow. Ukwe daddy could we bath. You ask to short the bath in Mure later, man. You the bath up of bath. You move one video call. Yeah. I don't wait. Wa mother be mama. Don't wait. You bath you whoever. Egbe ugbe me. E daddy could gbe. Ah. So you believe say as you dey quarrel now you dey pay me? Now wetin your fans dey tell you be that one? Yeah, or they no get, they no get, they regret. E regret ogbuwa. E regret ogbeluwa. All Monica supporters all over the world. Who are here singing for national peace to reign? Who are there? Wow. No go that fear the bath. Umoma your goma say. Umoma your goma say. You put person for bottle. He's not enough. Now you are not bathing him in the bath. Have I ever called her mommy Monica? Ogun Ogbea. Have I ever called her mommy? Mama got here. Mama G, Mama G, my lady, my soft lady. Ogun Ogbea, we're soft. Hey, Mary Maraku, I mean, my eye, they no soft. Well, man, you come outside without makeup. Come outside, edido, egedo numugba. O egedo to we ya. Egedo ma mekela. Ọlọ́run yẹn rí breakfast. Egedo na low waist girls. I say breakfast in there, ko better ilu eh. Ko better ilu eh, better no we sexy. Wa ma sexy, mi no pa. Ma sexy. U ma sexy monekia. Ogonu hie ni ohia gbu e. O say nothing we presenter re widow ya fe president and founder. When I semi widow. That we my go daki do come but my go because the key rubber with your ladiani. Uwe ti tama me gulu e my dear ko. Uwe ti tama me gulu e. Tama me gulu e. Iri things get as e be for us. Before we know you, we no dey eat. Before we know you, man, yeah. Ejo lo si gbe wa gbon. All the people you don donate for, e te ya le Facebook. Nana me soni sawe no zo wege. Ona me la jare na. I love you, Monica gbe. Eni Monica ume, owa ya me, uwa me. E me re ma na, e me ta wa la pa la. E me na we me we video ni me ya po me. Lo da Monica ma me gbe. Awa nu we we se na yo pokpa. O ago pokpa yo ago pokpa. De ma no we se na na gbon me ta ma me. Ta ma me you we me fans. Now when I go egele we read donation, e fake alert. Your record wey you wan play, now me go take the analyze for you. I can't play the record for you. We cannot record you. When my wife come out on Ajebos platform, I want to confess. I cannot talk as I want. Hello. Ah, that one no ye. Ah, semi widow. What that one you ya? When Ajebo came out and say the most beautiful woman, my wife voted for B&B. It's true. If I forget now, you vote. Monica fans if I munya ya berry. Una ya opu eh. Now vote monkey to be the most beautiful animal. E Monica aye contestant. E take away ya amune no more wa. We no worry, we no worry. Wo on your win. I'm gonna take away now ya boy here. Sorry, sorry. E Monica la la diavi, o no here, o no here. E Monica la diavi cleaner. You know you see Lolo. You know you see Rita. No, you see them, they go party classy. Oh, here party. Oh, when you make up here, step one, step two, step three, step. Where in your year now, hours and no more, no more communion here, okay, do. Where must say? Ni mana queen ati we beautiful. Where must say? Ah, wa bua, wa gmo. Ah, wa bera. Era vi yue. Ah, wa bera vi yue. If I bola we get it standing maybe saga ogun ogba. A very result, a result again now is sure already. Oda first shine on my wagmo Mr. Solomon. Oh, in the attack with Solomon is wrong. Very. Ne Solomon ya ke are UK. Oh my, oviere e ba e ba maybe o can do one ya. Cause send no do wa where you go me Facebook. Now you be the chief commander, CEO, call for me conglomerate. Wa here there. You know, why give oh dey. Wa here there. A best friend. A best friend now wa here there. Wa here there best friend now. A backman kimala calling no we. Yari 20 year old a best friend now so wa. A Trisha mana calling there. If you this mana calling there. Me I don't tell we are the best friend go. In ya power. You will be the chairman, commander in chief of call for me. Then they must support you. Say, don't support her again. I share video one up. I'm your upcoming presenter. Wa bo me ade. I dey share. Now know say I even dey share Tina show blog. Monica is not sharing anybody. Wa sun wa ogun ogbo e do pe record. Now you say me not good to you. Now you say you want play my record. Edido ogbo e wa gbon. That guy wey Edido ladian. Your dream wey you do na every day na that go be our national anthem. Before we start, that your dream wey you say you dream since lion. Hey, my hinga woman. My people, I dream to see lion. Let me act my own for you. This is a Nogies Lions Club. E worry me now. A lion no want to talk even. No, they see the way person dey blow lie. A lion you want to talk even. No, I mean white angel. No, I'm a big key. He said. No, I'm the. You know what I mean? Meow. I'm the. No, I'm a king. Wa mu yo gbone. A lion no want to talk even. No, was on. Lion wey sit down with you come pursue you. Oh, wo kan gbu we ko bete. E ko be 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 be. Dọ̀wọ̀n anọ́gí sí ẹyọ egbe. Infinity saga no. Dọ̀wọ̀n anọ́gí sí ẹkọ bete ẹyọ egbe. Infinity saga no. Bete, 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 be fast. Bete, be fast. My wife tell me say, Monica na ma. Oh, saga we dọgba. Na we. Ahia udo. Oma. Sometimes, as men, listen to your wife. And when they say my wife, they control me now. I go, they agree. Chameleon Enogie, iri ye o. Una wey no be chameleon. I no see one name now wey I fit give una wey go climb una mama. I dey try to see now if na that Dido Bete or Semi Widow go fit climb am. Because no fit give me a woman I go free o. Ogun ogbelu wa. Now una buy a we come for me. Now una put a we follow my neck when we just dey quarrel. Ni babo la wa gbe. Take. Beautiful wife. Hey, Monica is so, oh, okay, then where value our live video. Daddy Cool ora agbole siga kwa yeko wa mo ame gyoda fun e. Thank you, my wife. No, we live video ukoni. No, we live video ukoni, madam. Oga get Katie, where get you? Ola try lo arrange you call you, where get Katie. No, no, you waste your money, why you Kate take compare you? Let it go. So like people they imitate her. Semi widow. Semi widow. Ah, sun wo. Ogun yan gbo e Semi widow. People just get S for everywhere. Me we get S for everywhere. They not declare say justice for this, justice for that, for any of my children. Love give up call. Get that good time because now two times. Now two times you don't try to talk about pikin now. No be omo omo call. Delegate time. I hear any pikin matter for your body again. S for everywhere. I not get one dido for his ass. I know they open my mekus for. Why will you have a dido as a married woman? I know they open mekus for woman like me. You don't use that a lost feeling. Some people wey no enjoy for the enter husband, if they don't enter, they open mekus for woman like they exactly the way they do am so. People see come out. You dey use that as a lost feeling. As married women, you go see say you be married woman. Who dash you? Why you lost the feeling? No, no, about love, egbe. When I sick mogo. Married woman, your boyfriend, because that is not your husband. Your boyfriend go see you with the wife. Oh, what they did to you? See you did for live video. Oh, nyako, your way, you call that your husband? Chicken wings. When I say chicken wings, They didn't hear remote. Butterfly. They didn't hear remote. Feathers of fowl. Feather of fowl. Husband. If another person na get another husband like that, who gbe wa a live video now? You go saga in life. If that person na get feather like you for us, if that person na get chicken wings like you, No, but chicken wings. If that person na get goat like you for us, you go saga in life. At you see the feather wey you do for us. If breeze blow, e go push that one away. The time when they get problem with John Osagie, go push that one away. They no get saga like that. Live video. You no get saga like that. Saga. Who might not bury live video? They no get saga like that. Owe, ya igbe John Osagie, ya ebu no bo, ya ebu no we. Therefore, no one again. Semi widow. Owa akpo bo. Daddy Kose go beat you, come befa. Where? It did not saga her godmother because of Ekobe. No, and he will I dey vex for my godmother. With time. I dey vex, not be because of Ekobete. Not because of Ekobete. No, no. Because when I born, I no bag of, I no carton of huge of clothes. When that woman bring come for me, Ekobete, better, better. Even until now, my guests are still wearing the clothes. That woman bought a expensive clothes with name, clothes with name. That to go full. I make I say they respect her till now. I no hear her for one day. Even when I no get insult her, e no come out one day say after all I bought clothes for the twins, after all I bought clothes for them. You are not mature, Monica. Try be mature. Oh wow, wow. Hey, Monica, wow, wow. Oka wa da wewe keti rega. Owa da wewe keti na do rega. You are not mature. Me no ya rega. Let it be a be bag of clothes wey you pick up for me. When I no get also for this live video, e no come out one day say na only God know how much I take buy clothes. Na only God know how much I take buy clothes. Your own, na how much that one use the money take buy am o. This one wey people donate. Efala lawegbe, kamukala kamukala lawegbe. My guests are still wearing Lady B and B clothes till now. Clothes with name, expensive one. Oh man, they no. Now make I say they respect her till now. Tomorrow, all the people are offended because of this Monica Yado apologize to I got twist. Money, even if say that, even if say no, I still do me. Yado apologize. Ruda Rudugwa, Rude Monica no Zuwana, ena Gbugwa. I will apologize to you people tomorrow. My enemy want to reduce. Yes, I will say, my enemy want to reduce. I be too much of enemy. Too much of enemy. How can a married woman? Okay. You have to cool him down. Nakana, a baba ya wa bole Morocco kiawe. When he like a grass, he may be me one no like a grass, we are going there. Imone kiana me wa bere go wa like a grass. Iwu iwu. Iwu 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 go ya fu yas. Three baba ya ko wa gbera ge. Ezekiel Udo. Then he may go out and three baba ya is not even happy with the situation of things. Three, esaga na ya ya kan we. Three baba ya, you are not even appreciating. Only wa bole siga Udo. Udo, okay. Please share this video, give me shares, please, please, okay? Thank you for the thumbs up. Thank you for the love and like. Me tell you, where you have fans here now? How you go take get fans? Where? Yeah, yes, I got where. Married woman, wage married woman. You go your road, you do roll and roll and. You go say, you get one way talk one day. Now go na, na go away kia, on our Yahweh content away. You see it? You will suck it very well. You suck the cap. Don't go like this. So women will be going like this. More than the right. Wow, wow, wow. W O W. Wow, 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 yo. Reference of well. Oh, wow, wow. More than they say, Enugi, God bless you. They care and suck. Wanati, God bless you. Oh, wow, so good. If I saw it, oh, wow, they wow. I say, nwe, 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 nwe. After you suck the cap, you do it. The man will say, ah, keep doing it. Man will say, oh, keep doing. The man will not lose control. My people, are you getting me? The man will not lose control. You see, the man will just go straight and lie down and back you. Ah, maybe he back you. They cannot hear you well. Or the low will back you well. By the time he back you, he will not dress. After you suck it, oh, you leave him. He will back you. The man will not dress to you. You will not use your hand to hold him like this. You will not be romancing his breast. You will not take his ikia to the back and be touching it like this. It's a very sweet style if you do that. You have to drink cold water before you do it. By the time you are drinking cold water, you see it goes. No, gba, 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 gba. No, don't do that. No, gba, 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 gba. It's not even sweeting me. Okuna na wa lie me no gbin. Na so that man go see you now, they'll use that for you. You fall because you don already tell me your secret code. Say your secret code. Na to dey use that to dey giawe. Oh, imagine that way. Oh, na wow, wow. Now this kind person go dey bolo, they dey call their papa and their mama. So if man you use that take giawe, e not dey on it. It don't know only why I buy, because as a married woman in Edo State, you are not supposed to do that. Oh, when you hear so that be hear yen do. Ogun ogbo gbe fasi we a. Iba bola we gbe a. Owo kole Morocco. E Lucky Dube wu. Ona mu inwe, inwe age no da fo no pe. Maje Fashaki wu. Ona mu inwe age no da fo no pe. Freedom, fire, fire on the mountain. Oh, na. E Lucky Dube ri we do be wani. Ori we do be. Nugba o wa wa gbo. Ni ba bola wa gbe. Hello, Enoke. Ah, ma wa gbo, madam. Obe wa o, my brother. The man will not back you in Taba. We ma understand the way chicken wings of Bonisano. Eh? Even the man he back you, even Bonisano no when you better away chicken wings in a did okay. The man will back you, even he like you to live on it, yeah. Ofe sa me did okay. Ọmọ dídọgẹ yẹn tẹ́ ẹ̀ náà wó bí sámi dídọgẹ wé yẹn mọ̀ rí yẹn. Yẹn náà wé ti máa wé náà bá kí yẹn lè bá mi tì yẹn jọ yẹn àbí á dé. David, eh, eh. When I dey make chicken with Yahweh video, when I say, "Kevin, you like my hair?" Kevin, when you make it, when I dey waste that video, we go be anyway. Ó gbóni sanu ni, ó tẹ̀ nà ọ̀nà àwẹ̀ mi yà nà ó. Semi widow. Ija. Ah. Ija, o keke ni we heni. We wa are the other side, ba bere ni ma bere. Eh, oh, me, eh, ba me bere ni wa bere na. Imaga ge. Eh, Kevin, do you like my hair? Kevin, do you like my hair? Ni ege ni ma ya wo gboni sanu. E chicken with so gboni so gbu he ni, ai ya ba fin. Be ni ere lo be ko pia, ere lo be ko ko. Ya ba fit. Eh. Eh, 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 eh. Daddy Usama gbo bebe, Dido. Daddy Hot. Daddy Oga Fuegbe me. Ome Dido re. Iya. Come on. What are you waiting for? We clean up that for where, my dear. Clean your husband. Or that for where, oh my look, oh look unkept. Until Lucky Dube no, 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 one more to very, oh, to ma straight. No, ma, oh, straight. Yeah. At our age, Bama, you don't have dread. I do have, I do have, I do. Nini dread, never dread agmo. Iye me, idido me wa tie mama. Ah, no give we, I go want we tie mama. Hello. Hello, my brother Bota. Where say? Ito we domo domo. Where say? Woman ita ba wa ta no. We ma we Bota we ya variant we lesbian kugbe. We me kan. Obota yo, Obota. Even, Obeta, lolo Obeta we, oga call yen, what the phone, we mi odo, phone call yen. We vi yan. Uwo shi yan se we ya ba koko we kugbe. We ma wa ta we oda fi yan, omo dido yen gbe. Mo wa ta wi yen gba yo kun. We mi eta. Image, we ge fasi vega no vege, image. Wa ge mi ni rubbish e u. No, no, dey look am well. E ba ya do aga ise o, wa gui. E ba me de ba wa na. E proud mommy ga ta. No na surprise ma. Awo da fi ya ga gbe e, o wi e mu di do you know. E mi ha we woman na ore re me me. O wa la keke ai oro a o. I mean, that's no doubt. Abi emi o da fun enwin na, ima shoga nwin na. Oni, me ke do ti o me se mi we do. Like, half quarter to go. Even the man la live video, e ko na gun we de, because the man, e ma gba wo. O la live video. O wa yo di. Lele no pia. Even the man self, o la live video we na, me, Monica Zege agbagba, yo no Zege pa. Even the man we are, ye mama bo like stress video ni. Wa ge. Wa ge kpia ni. Una gele ga o, una gele ya o ni me ya ge na. Because me maka ama o na. Kola, o da fun eni e butterfly no. O no mi butterfly me ge won ri o. Oni ki a ko iwu we na. Na butterfly na. Na butterfly be that, na butterfly. Na butterfly. Na butterfly e be. Iye no ra wa go saga na seven. Na butterfly e be, a butterfly ni ki na. Ori e go e, na me le butterfly. Butterfly husband no mo yo wa. Everybody knows butterfly be now. They know they get. Yeah, you know, man, see me logo. We tell the man. Eni nege no ya mo gogo. Ono na we adori gogo me no na wa be ye wa. Odo fu we mo gogo. We adori gogo ni me. Le, I Lady Monica. Oh. Iye kire mo gba. Ilolo sesi so eni a. Ye wa, any small thing salad ene, any small thing salad ene. E woman ni awa, we me ile ton ene ya wu. Eh? Monica. Monica. Ikata ma. Inagwe. Iye ma ve. Iye gbo wa ni. Na ya we gba ki ye yenu we una. Imata ma. Ivie ya gbe gba ki ni. Ivie. O, Ivie noro. Ivie noro. Ivie ya gbe rubbish no. Ni e, ni me gbo ye, ni na we nora, do I beg you, let me. E Germany me je. E Germany. I live in Bayern, in Germany. E stage. Ona ma. E Germany, me aga, we me ga, we me ni me bi ke na 1800, e Red Cross ri me. E ve job center. Okay. Red Cross. 1800. E ya ri me. Why do you know? Iye ni go no go collect every month. I know. Ni e na ta we Germany, do, o, no, me gbe Germany, o mu ga ejo a. No, me ga na gbe. No, no, me ga na iye te wa je na iye no. Okay, ve ni eje. Iye ta we wu yo bonu wa, wu yo bonu wa. E ka so mo wa ni e. E ka so mo wa ni o. Ona ya ta me ka so we. Hello, council, please. Now, what we going to do? I want to use this house to do content. Ona so adele mi yo. Why they? Okay, egwi o sister we o. The two house wey Monica first say she get to call. I get the go akani. Awi e ka de no ka je nu we ibe mia mia. Oh, we your ka be ni ka. Okay. Now, tomorrow, don't be surprised. This woman can come and tell you people, this house is, I'm tired of this house. I want to sell it. Oya la, oya gwalu wari. Ewe, Mama Jerry ta ima na we teri ogeri, ogeri tata, Rita na wo ma do wa, my brother. O ma do wa o. Monica ma do wa, ebe ni oda fo e. Ya de Morocco. E o mu ladian. Ma da ko ya mu moto ladian. O ya mu moto le ladian. Ni ado agbe congratulation e. Ma dere. Ibere ne ni moto, onisa e mase. Onise ne ni moto mase. Okay, like, even me Jerry, government no pay. Ni me ya ma wani ma yu, ya ye tie boni ya. Iya. Government no pay no, abe Germany woto woto, ima mi kinda get, ma ye, pa mi ani a worry, ani a worry na. Ba ma hu gwe, u go nya go na donate. We are going UK, we your bone, we your bone. Everything money, about Monica is fake. Fake audio, te, fake house, fake life. Ya se book mono je fake ya ni. O go ta. Nothing about Monica no dey real. Ukinebo ma wese ne a. Ukinebo ma wese ne a. Ukinebo ma rigo ne, Ukinebo ka me se we go ni e contribute yi moto ni no return e. Why you no say no believe you where e Monica iya ma dele wa donate go no di moto. Iya ma donate ne, it was all planned and fake. You know say you no go believe in your man because I mean, you tell me, Google now. The fans in our donate nearly 40,000 pounds in money. Eh. You know, any fans in it there. Where me there? Even kine bori la dia do one, no matter what do change you no go, you go need deke, you go what deke, even 5,000, and the 6,000 what deke near the tori. Hey. No deke uwe. Ega ni ena kala ni eka ha we go up bad deke. Or wetin you want do cash. Uwa ore money kai moto ni go, moto ni go, abe video no uyo top post. No ka uyo to ni nepo mari ade. Hey. Eh? Oh, you dey there when you have a tell on social media. Amami moto, a video no ka uyo to no de gbe post eh. Woman Monica is scam, no ima ge. He's a scammer. Ije me. Ima ime wash eh. A video ni ye uni ye where you turn up eh. Oh, you go kwa tell where no moto, we no see moto, what the post eh. Oh, the post video no uyo to. Oh, we all come daddy ko we gima wa we voto. Ise kiyan wa kalo ma ebe mono la. You are very right. Oh, why you different different clothes? Oh yeah, well. Monica, Ogodo boy Facebook now. Umana, we want to see Vela. Eh oh, eh, organic cream. Ebe no da for ya de Morocco we UK. Ya wetin wa. Ya wetin wa. Ya wa sell to be odo. Our laminate eh. Well, thank you for buying Morocco from us. Are you Monica? Well, yes, Angela Monica. Look at what you are doing to me. Yeah. Woman, a cuckoo, no? Mama understand a woman. A cookie down. She said, "Daddy, and not give us say, don't like me. I'm not beautiful." Na go get the one woman. Oh, no get away, my beautiful, beautiful, ya wa wuji. Eh, o ma fe. O ma fe. Monica Umose o. Umose. Women no go no dance go we vote no are. We no get one say I'm not beautiful. Monica, are you really beautiful? A gun we we yona ni anu we ya we la video utala. Ete guy ye we ye one one one. Hey, I'm not correct. I'm not via we o abi ku ma ku ma ya go. Ye ma ku da fi ya go. Ogo ni e ku ya da fi ya ma ikwe mu adie UK. E Netherlands ye so go ayi. E ye fi ogo ai. E ye fi ogo for ayi weze. Emi no ri egbe ye wa ya si nwa ni. Ono na ifie ni ifie ni lekia. Iye. Oni, as na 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 me good pass. Enye o. Oye o wi o mase. Na make na oye wi agbe egbe wo me vie. Iye is egbe fake account. Fake account is egbe. Owa no mo emi no. Omo e Monica. Umade Monica agbon e correct Monica. Monica correct yin. Exactly. Monica na we mi de we my lady emi nu na mo wa get her. Oyi wa se gbugwa na sanlaja. Ona idu agbe. Igwe ni na wa post yan ri ye kini a. Iya wi ye win lottery. If you hear me na no lele Davido snap. Eh. Nini ya post yan bani. Adi ye ki la do te mo pa de wi ma je na ivie ibu wo gu we gwa. Mi ye gu we gwa ni. Eh. Ona le ye you we. Wi ma je na ivie, i ma ye tap yan. Ye tap ivie. Ivie no ro ma de de ona ya ge. We ka ka mo wa we na we. Ivie ye na conductor no ye Sakponba Road. Owe, you dey go Sakponba Road? Owe, I dey go. Owe, enter, enter, enter. Owe, Mobi, drop me for Aerodrome Close. Owe, driver drop. Oh, owe, we la. Oh, yeah, I'm dey go. If you no want fit, stoless of fit. Eh, dega ki mo, driver, we you go re. Owe, ite u ga mi, I go down. But we are conductor ba. Eh, ivie hin. Ni Monica. Wa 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 via. Ivie na ke no via, wa no post ring la te te ro. Wa si via e. But wa si e no e ko wo be. We so ye wa ma wa gbon. When you play, We say my brother ni when the country. Yours come on. Beauty competition. Mama Nora say no be me winner. Oh, oh, go. Yours beauty dey me. Yours beauty competition. Mama Nora say no be me winner. Amen. We go play. Mama Nora could not vote for me. Prime mommy, Mama Nora could not vote for me. I said Prime mommy video. That is Mama Nora could not vote for me. That's it. Yes, beauty competition. Yeah, mi pe ari ame we go. We gbo mo ye se, we Lady Queen Ebo ki ata mi ye. We Lady Queen Ebo mama go put his name, his picture. Yeah, yeah, that's the Sakmoba Road. He go claim the glory say na he do am. Ọmọ ta wọn dey get ọmọ we ni. Ọmọ we me o. Ọmọ we ni ye. Mate àwọn de. Iṣẹ́ ọmújẹ́ làdíyàn ọ̀gbẹ́. Wàá tàmù wẹ́. Ọ̀gbẹ́ ẹgbẹ́ wa wáyé. Ọgbẹ́ àwárí. Ọ̀nà wẹ́ sẹ́nu wẹ́. Ǹtàn. Ẹgbẹ́. My lady, this clothes you wear, I like am. Okay, your post ọmọ wẹ́. Na wo wo inú iṣẹ́ náà fi náà. Una ti gbẹ́ yẹn ṣe. Una me yes competition. Manora say no, no. No, he said no. Salobua. Hello. AJ. Hello, remove am for speaker. Speaker. Remove am. Okay, talk to me. They hear you. Yeah. Okay. Latest name. A new name in Orina. Yeah, do, eh? Hello? Odo bibi ame ye ye. Butterfly. AKA butterfly, AKA semi widow. Share this video for me, my people. Wa ma wa gbon. If na go ma wa gbe. Monica ogun hin agbo e. Monica yara e ogun hin agbo e. If I bo fear kun lele. Bring receipt okay, no able to bring money. Bring receipt. Ye receipt re. Awa boa. Receipt ma gweri re. Ya mo receipt na 2021 re. Why can we 2021? Why can we 2021? No wa wa gbon. Nonsense. Ogun gbera gbe you e. Baba ola we gbe. E se working agbo e. You will say you senior your mama. Where the this thing again? I dey find like I share Primo video na Primo na him. AB Paris. AB Paris. A fake account of power no all my wagbon. AB dey upload where? AB Paris. Wa ma. Say, no like it, no, no, me be a. When you call they say no be Solomon, be Infinity Saga. Infinity Saga, you dey Solomon, come out, we like in one day. I be a friend when no come away. Gbe wo re o. When no time away o. Gbe wo re te me. Miami gbona wa gbon me je. Let me tell you. Miami e. That's your boy, yeah, bro. Nonsense. Wa o wa wa gbon. Baba ola egbe o le dido. Who dey not put money for here, come responsible pass who dey say they put money for here. When dido wọn bọ. Ya ala le dido ila video. God forbid. Ozo ewe wọn wọn gbo e. Wa bi fancy we a hula kori. Esu wa gbo wa nígbà nu wa rí agbon se. Oga ye ma ejo bo wọn, e ri no ri u ke ana se ne. Kenu we koko ke ye mo na ejo bo wọn, wọn ma ewe se nu e. E o ma we se nu e ne. Wa nu na do gbe ye se. Na do gbe yo. Ogun ya gbo e. Cause the receipt ni wa mu la dia we na. Me de gbe de ban. That receipt, it go come out. Receipt ni le du kine bo ya ri gore, no na ri eni babu ya we yo. O de gbe de. O de gbe de. Awa boa. Ma block this one for you. Won gbera. Baba ola wa gbe, o wa sun wo. Yeah, next caller. Hello. How you doing, Enogie? Oh, I'm fine. Yeah, I'm coming. I'm driving. Let me bring my volume down, okay? Okay, please lower the one you used to watch me. Yeah, guys, I'm driving. I'm coming. I'm guys, share this video, guys. Guys, share this video. Hold on, hold on. I'm coming. I'm driving. Okay. Okay, is it better now? Yeah, it's better now. Let me tell you what you don't know about Monica. Thank you so much. I have studied her. I don't like watching her. Okay. She's full of hatred and jealousy. Yes. She's somebody that don't want anybody to be better than her. Confirm. Once she see you going forward, she doesn't like it. You don't know. Whatever she's doing for somebody is to shut you down, not to talk. You don't know. It's like she's buying you as a slave. Exactly. Whenever she gives something to And you. she's buying you as a slave unknowingly. Yeah, without you knowing. Let me tell you what I find out from her. Okay. You remember when you and Eddie Murphy was having problems? Yeah. She was so happy. She did everything to buy you to her side. Yeah. After you guys settled, if you could remember, since you settled with Eddie Murphy, she's no longer happy. Thank you. Thank you. Eddie Murphy is the problem now because you settled with Eddie Murphy, because she want to bring everybody down. She want to bring Eddie Murphy down. She want to be on top. Anybody that she know can overshadow her, she try to bring you down. Confirm. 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 So you guys just be careful. I love your wife. I don't know whatever she's wearing. Everything she's wearing is fake. So she's jealous of your wife. Thank you so much. Your kids are beautiful. Guys, share this video, guys. Share, share. Thank you so Listen, much. When they talk about beauty, Monica is the most ugliest presenter in Edo Cyber space. Take it So your wife owe no anybody an apology. Monica is ugly. A ugliness of God, we are, oh, yeah, do. When she make, when You got told me, I was lying. Can't you see it in me? Use a borrow of Iye kí o wọ́n. Can't you see when I was telling you you're beautiful, I was lying? Can you read my eyes? She was, the day you were saying she's beautiful, I was so surprised. No, I was lying. I was drunk. I was under the influence of Pami and Guinness. Your wife is right. B&B is beautiful. Okun ni mo fẹ́ gbé, man. If they should call result, Monica will not even take number 10. She's ugly. She will be in 100. Thank you so much. Thank you. So let me tell you one thing. Please send me your number. I will give your wife 50,000 naira to buy drink for being a wise woman. Send me your account. Honey, honey, ogona wani rigori. Awe hari go gwe. I'm your fans in Miami that is North America. Always use Nigerian number to call. If North America number, boy Nigerian number. You have money for me. Why? For being a smart woman. Wow. For being an intelligent woman. Yes, I always love you. You know, I always tell you, kiss your wife for me. Thank you. She's a wise And I'm doing it. She's a woman that I will still kiss her now. Thank you, ma. Because you are a nice person. Thank you so much. Pick up my kids. Once I get to the school, I will send you the money. I will send the receipt in my Nigerian number. God bless you, madam. Thank you, ma. God bless you. Please, Mama Nora, please take care of your husband. I am, ma. Don't let nobody oppress you. Thank you. Connected. Thank you, ma. Wow. God bless you, ma. Thank you. You know the number. The number no him. Who call so you see me say your account? Yes, o. La oni amu dia ni ka send account gi yere ne. You know me, I always send the money once I say it. Yeah, you send it. You always send it. Thank you, ma. God bless you, ma. For them to be sharing. You always send it. Yeah. Yeah. Thank you, ma. Please. God bless you, ma. Okay. Enough. I'll remind you. Not forget to. No, my query the woman. Miami. In Miami, I say very Miami. Hello, Miami. Here is my account number. Oh, yeah, get down here. I hear you. Wa. Then you say you record me, ma record you. You see, record you. Say, Aija. Oni ya me ono do pe no. Oh, see, ni mana gbuwe na. Gbuwe me ya go pe ya. Mana pe. We. You don't ever see where you go dey play. Adam yo. No be analyze the one. You don't ever see say you go dey play record. You get 500 view. Person wey no dey play your record go get 2,005. Abeg, come play am. Yeah, you recording ya, remember you were born. Go pay. I keep it. Miami. Hello, Miami. Come on, yeah, you go one down. Imagine you no record down one day. Okay. You no record down one day. Are we recording, man? You see record you. Eri aga ta o, imagine the video. Me come play and me man for rich ground. Play now ni. Hey, ya play now. What now? no beautiful pass. Mama Nora said no, but this is Mama Nora wey they used to go to me to say, "Mama, borrow me money." I help them say, "I no need to borrow una money, but una get money, I go help una." That person wey dey chop una money go give una money. Enogie na to amigo no. Enogie never hurt me ever since that day. That boy is good. But Mama Nora, we all. But we man ya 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 wa. We mo ga jo ka mere. Uwe they were shot. If my wife have ever come to you to beg you for money to feed, èmi ya fẹ́ ni màá tó gbá lọ ni màá mi o. No. Kó bẹ̀tẹ̀ wá bẹ̀tẹ̀ wú. Ẹ̀bọ̀n ni mẹ́rin tiẹ̀ náà. Ìwé tẹ́kọ̀ bẹ̀tẹ̀ bẹ̀tẹ̀ wú. Mẹ́, unu mẹ́ na me masha o. Because I dey imagine people wey dey house now, wey dey watch me. Come here. I love this job, sha. Thank God say I couldn't enter this live video. 2016. Again, na live na na ni Mama Bu, yeah. Mama Bu. Mama Bu. Your private number, ah. This is going to be our national anthem before we start. Everybody has their national anthem. Anybody has saga, yeah, I must go the national anthem here. Hello, Semi Widow. You down here. After you said all these things, you say na me dey manipulate my woman to come dey only me oga agwa lowo. I wish you go feel really beat me now for the saga. I be when your way you may say and say now your fans go come dey screenshot say no get us. Monica don beat you. Fear go let your fans dey screenshot now. Me go where now, but me where if you see me go where pa ogun gboa ogun gbaze. Abo la egbe a uzo. I get lovers who love me pass you 100 times. Uzo. Are the only people I say, "Come out, I show you." Enogie, you are making money like me. Where are you? I am now more make. That's I'm richer than you now. That's where the jealousy comes from. Better, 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 be fast. I did not record you. If you say you record me, come and play it to the world. You think say me come talk now say because say you tell say you record me, I come talk say I record you. You no get bam normally. You know, I wish I get better man wey go fit dey help me as I dey saga you. You no get to go bam normally. If I'm the way, if I'm the style, you no get to go bam normally. If I'm the way, if I'm the style. Okay, now let's go. Letting this man fool you. You don't even fair believe me. I need to follow up. I have them. If you show me where they for dey see money, make I come kill myself for you, Fed. Need to pay me one way. Iye ke wa kwe. Iye ki ne mo gwa. Ko me nuwa. That's why Mama Nora, when he do me like that, just small thing, he pay me. These are the only people I say, "Come out, I show you." Enogie, you are making money like me. Why are you letting this man fool you? You don't even fair believe me. I need to follow up. Better, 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 better. Only for them to be sharing ordinary beautiful pass. Mama Nora said no. But this is Mama Nora when they used to go to me to say, "Mama, borrow me money." I heard them say, "I no need to borrow una money, but una get money, I go help una." That person wey dey chop una money go give una money. Enogie na to amigo no. Enogie never hurt me ever since that day. That boy is good. But Mama Nora, we always forget. When they needed me most, I was there for that lady. I draw them out. I help them. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Why are you guys like this? Why? Ah! Don't know who call the tell it's okay for them. Why am I on Facebook, you know? Why am I, why am I, why am I, why am I on Facebook, you know? Dari. Atuari kia. Semi widow. Igagizegwe. Uwe here reason egwa be no ge maka love ive eri wa ye, eri wa ye. Ya love money. Iwa awe mi mumu. Ya wa mi eti wene. Igeri wa ye. E Grace no rimo oso we. E fa se wido we we no da fi awu ne no ro. E we me platform we. Only you want talk different different thing now. You draw us out, you help us. Kinebo draw you out, he help you. Did you recommend? No. Eh? May you still use that one day. Hello. Hello. Yeah. No be about Kojo, was it? Oh, yes, you. Kojo. Iga we man no keru wa my brother. Ima here ite mo. You understand? Ima ite mo because enore na omare de. E ma tama we na tinye. Ohwo ba no wi ero wodo. Unu no zedo. Omo we ga we me ugbe me wa gbe bi social media na. Idegbe ko e. Idegbe ko e. Gwe no do lalo e. Gwe no do lalo dido we live video ko e. Ya is a moe. No breathing space for you. Rudu wa lo vere ni wa ma gwe wa ma gwe gwa. Wa na hejo o ha ma mwe o na vi dido la dia no do ja na ye ru we. Be na ya gbele ki aju we be na ya do e. E ki no ma ma e ki na hu lo fu are bo. O na vi la dia o na we ni ya do awe. Ni ya do 100,000 ni ya do pay 100,000 ni ya do ya like classic. When they o no we no pay 100,000 when they di egwa we kia we no. E ya do e na a e ya ki kwa wo ma kwa wo be ti do be no mu la dia ni because ti wa ya koko gbe wa na gbe la wo wa je de gbe do. When ye do do a when no do ala le dido ni a. Ekere na la le dido le do o ta ma. Ogun yẹn ga isi okpaju ni esi okpaju ni sa. Okwo no gun yẹn ro gbọdọ. Gẹrẹ lọlọ ta no ma gin okwo na emi ya le lọlọ ta. Ono wa prove lọlọ no wa prove lọlọ no wa prove ya. Ono wa prove right. We mi ya no wo ni ta we ma ta wa gele no. Ama le ri okpo fu awo obo la dia the same accusation bo mu nya e. All the same thing no. You know what the way All the people in the house. Wa bere kene mo ne kia na wa la le kia. Wa screenshot e nu wa so ya. Wa so wa ya agbe. Wa screenshot e nu wa so ya agbe. Just have one save money. What you the la o. Ani ko ye fi la o. Iku no wa ro to ti ya no. Gbejo e na. No ya su o su o na. We no e u ta ya. Don't be allowed there. Because if you can't go to no, the same thing, no. E no me what the adu e kan yin kwero no. Ina go si e pe na re. Ina je ko nya e. Odo ani ya ba wa ra o ke. Omo ye video ni London adege. Can you imagine? Nya wa. Can you imagine? Okoro gbe ro gbodo. Usaka wo to agbe, usaka wo to agbe. We ni opa lo ro my brother. We ga o we. No wa Monica Gego. Be ni wa vi dido la dia ve derio. Anything, any saga ni wa ve go to. La egui yari ze get reply on one. La egui come o free we divine. You say na haters of Iyeki and Lolo na dey here after saga your platform go empty. My platform go empty. Me. Ogun do gbe o free we ya here a platform wo ga empty. Ima nu yare. Elefe oga, elefe oga empty. Owu ye wa. Ima no ya ga o. Ika mi viewer. No mi matter. Ege mi just support e wo se platform wo mara eti. Okay. Emi no mama no ra wu. Emi no ria no wu. Ege na support e ti ya ra wu. Ah, so we gwa we. Eya, mi gwa ya oho na. Eya we na gwa increase. Eni no go we na mume. Ima no ya help me. My brother, a platform we no pay a platform we. No ba wa e no ga we ni tinu ma. Ne ma re bo u la jo ka mai. E Monica ga we u la jo ka mai. E Rita ga we u la jo ka mai. E na na support ka ru pa. Yes. I support ru pa. You are very right. You understand? You are very right. No dey go, no dey poto poto, no when I nine. I nine. U pe fani, ari eru, ari eru. Ari eru igbe. You understand? E na na kuya wa nugwe, o wa ja kuya rudu ko he to ma. Wo ku go no mama no re no, e go na ya se no wa ta. E go na ya se o ma koto o. Ima mi no, ima wa e o. Aso ava. Ima wa go na. No we donation me. Ima wa eva so. Ima ye wa eva so. Ah. Na we se no wa mana ria wa. Na we na ria wa. Odia wa ni. Odia wa ni. The same thing, all that bizugbe. Una understand? Aka igwa gwa kere gwi die, gwa gwa te wa ta kere. Ogwa so, eri e ujo bonugwa, eri e ujo bonugwa. Bosi ni mana kata kebe wa te eri e ujo bo. Rudu wi kwe support we na ki no ro nugi. E ki no ware matter we mai. Because e saga ni ri u kede ro ade. We ri gwa jo. Awa. Contract. Awa. Viye. Ruda e sere, sere ki ana so aro ye me. Ruda na so aro ye vera. That is the problem. Na ma ki me ra ro ma no ruwa wa. Ma ga hu wa. Ma ga e mi no ga sunu. Ima ga hu because agbon ye ama ya ti la la video. Share this video for my WhatsApp. We'll see. E ki ni e wa lo. E ki ni e ga lo. We are the no wa support any. Thank you so much. Awa. Yeye. You guys are When you do me like that, just small thing. These are the only people. Connected. The same thing, no? Eh? The same thing with the Lord. Why am I able to go live video? Why am I able to go? Why am I able to go? Ẹrù ga ẹ lò, who ga ẹ every year. Even if a Sarah get a team, the same thing. That's whether you guys know Saga ni, you know, Fugwe, Oza Agwale ni, Obe no. Ije wa no. Whether you guys Saga ni, you see where you were. You know what is your poster? Owale. A problem is your poster. Owale, owale. Iye wa le, oya mo gari obe. Umu understand. Emi le sage vera, ni je kwajo. Emi ya we mi. Vera no, Vera no post, Vera post me. Vera post me when I born, when I born my twins. Oh, hold on, my Ani re yo, ubi re no gwe my brother. Ma ya wo wa ma gba eni. E ga to re pe ga to re yi wo. E saga ro social media, my brother. Saga no dey social media. Ọ̀rọ̀ ń dá àwọn ọ̀rọ̀ saga no dey social media. Ọ̀rẹ́ Monica, ọ̀gbẹ́tì ló wọ̀ wá. No problem. Wọ́n máa jẹ́wọ́ sí, wọ́n máa jẹ́gẹ́ nínú sí ẹni. Ọ̀nà ìwé àbájọ náà wọ́n yẹ kí kú ẹ̀gbọ́n. Ọgbà mọ́ni, ọ̀gbẹ́sẹ̀ gbẹ́ni gbẹ́ni gbẹ́ni. Ọ̀nà kẹ̀dẹ̀ gbẹ́dọ̀ sún, ọ̀nà kẹ̀dẹ̀ gbẹ́dọ̀ sún wọn saga yìí. We dey watch everything now. Na watch media na. Ẹgbẹ́ lẹ́sẹ̀ wọ́n yẹ ẹgbẹ́. Ṣé wọ́n lọ sí ìwọ̀n ẹ̀mú ẹ̀sẹ̀ wọ́n lọ sí ìwọ̀n ẹ̀mú mẹ́rin? Gbọ́dọ̀ pọ̀ wọ́n á sì pinnu alẹ́. But I no break because I problem I got on it. You ever say you in the area one. Don't know here lo. Na ma lo e, a lo e ni bi o. When you are lo e do. Ya ya lo. Enough you worry. We get phone we go we we can switch social media. We ma register we Monica. E o can do ya so e. Do your things. Say your say. O ya wa we. E bote. O ma na wa mi no mama. With anybody. SP anybody. No, you know, no, they are better. Anybody. No one, no matter. Na mula, you talk about it. Yes. Talk about it to a kind of lawa. E kara gbonye gboji when you agbe wejo. Osun ugwu wa gbon. Because ono ho egbe. O ha ge agbo, ha ge ososo. Wo ga e. People respect ese. People respect ese. No, they are in a go music book ya obe no gi. Obi ugbo pele no gi ga gbe. E ya mi o ne respect gbe ba gbona. Oh, ogwa respect. Ogwa respect. Agwa beye wa. O bere mi ni awo yi. Ọwa tu ayo. Ọwa tu ayo. Ọwa tu ayo. Ayo wa ago. Ọna ya, ọna ayun ya, ọna ayun ya gbe mi ni a. Ọna ayun saku, ọna ayun saku, ọna ayun teku mu. Ayun teku mu, ọna ayun mu, ọna ayun ya, ake wa gbe ku wa kere. Monica Laja, look at the way saga. Do ugu record me. We do play the record, the call. Do play the record. Iya, yo we da ya ya ni ke ya. He can't let people go where ma iku wo gbe ni wo home. Ka Facebook ni ebo na we live video. Ah, Monica, you choose your body this year. Ese o ga gbogbo wa je se, ogbo wa ye se no re te bo. Your gboma yes, your gboma yes, no dey Belfast. Your gboma yes, no your so. Because Omeme aseti daji. Oma gbina ne no ri kwofu ane. Awo gba no. Guy just a key ore wa ni. Wa wa onu wa wa akuru wa wa lover. Ehe nya wa ti saga. Wa wa mu wa wa mu ka u ga lele gbina u do support e. Wi ara pe o do u ga pe o dia. Monica, fight your fight. Fight your fight. Gbogbo ni aga lo lo. Ivie ga seti gbini gbina pa nu we. Ivie ga seti gbina nu we we ni me ya gbina nu e. Dami. Ah, eseti mi lai lai. Ime challenge na my brother me challenge. We no we ya ga lo ni ya lo lo gba gbina. Oni. Ti ya seti gbe lo lo. Ono mo na to jo. Oha mu e ria. Oha hi mu e. O si ni na kwa le group no na kwa lo no ja gbina. Na na gbe agbe wa. Baba, egbe wo egbe wo wo gbina gbe. Everybody dislike you now. Am I like you, eh? Oh no no, oh no no. Okay, go to na my brother ke fi phone na. Eti me gunye guna we we pa wo mu ju la dia. We ja le le ku. Do no awe no na mu ju la dia. Enyo we. Okay. Enyo si sagani. Okay. Yo si sagani, na you si sagani na. Who do wa wo ni settle? Ni aguzo we. Ni aguzo le no ni settle. Boss le na ya le settle. Erisibo. Erisibo go un gano ru we ku we mo ka understand. Go un gano garo because go si sagani, yo si sagani. Ni o ju wa we pa ti mo fi ja ko we live video. Akabo. Eti eni e yari ere go meru we je, o meru we je. Iya mo ka gbeli bi abi ya de do gbo ba we ji eni. Eti eni u ki yari ere because we ka we accuse man. Omo mo no, omo mo no reko. O de do no we ji eni, du we meru we ya ko. Wa re ge de play. Uma be careful. O we ke so, o ke so yo do so won. Unwe, ke gbe amu, azu we la video. That's my brother. We'll see. Thank you so much, guys, for joining me on this session of Semi Widow. I will come your way again later, probably. I do not know for the now. Probably later, probably tomorrow morning. I love you all so much. Thank you so much for always supporting me. Thank you, guys. Thank you for everything you guys I see this commenters, Vera Benjamin. If Enoge don saga person for her, she go come out dey say, "My people, Enoge and the person who find trouble." And God go bless una. Erioga aye. Erioga adue. Who find trouble? Call am, una call, come, who ask who find trouble? Yeah, we topic here. Emi, pata. All the people I saga because of you. So that's why I no get talk. Tomorrow, I am coming down to say them sorry. Even if say they still do me. But from that way, I know. Even my wife quarrel with me for that very home. Till today, oh, you go, go your way. Now you, now, Vera Mama, you know. Now you just carry the beat that woman because of this yeah, Monica. Because the way Vera take the beat her, Ogbe, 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 iya. And we don't buy the motor, no come put mouth, no come talk put o. Maybe the matter, sister, na wa, sister, na wa, wa. When I come even later push it, oh, Oma go one day, oh, ona wo, ona wo, ona wo, oh, sister na, sister na wo fua. Osa Wese. Sister na wa wo fua. Osa Wese. When Vera ya saga oge mo na. Oga iye no ga iye ya saga radio. You no go fit. You no, you want me no, you no go fit. You want to put, ah, this is too much. Omagwa na iyo ino. Oko ni esu no ka egele eno. Esu no ka egele. A wife to butterfly. No, tomorrow I will do that. Oh, okay, butterfly. I have to seek my wife's permission to do that. So we have to come together. No, we have to come together. Now you draw. We have to. Me and my wife need to go and think about it. Maybe before now, now for this saga, but for that beginning, now you. Me and my wife have to think about it. Then tomorrow I will come to see if I can apologize to Vera. Apologizing to her because honestly, I can't go apologize to Serekia now. Serekia Gwalo, eh? Because of because of the same Monica. No, because of a partner, Serekia refer you, I remember. Oh, we settle with a Monica, settle with a Monica. Now, Serekia because they saga me. No, you understand? That was a darling right from the way. They support us, they celebrate us. Una mu Vera, Vera don celebrate a wife to butterfly. Una mu nyaun agbe Vera. So Akwe probably. Not because of this saga o. Ask am, e dey so I dey correct am for inside house o. Not because of say yeah. Abi ni wa we wa oni. You do am. Say not because of this saga o. Ask am right for say I dey quarrel with am for long. I dey quarrel with am for long. Say una for say saga maybe o, but for the beginning na you call. If direct no ya feel again Vera before they come out fully. Vera television program, first and foremost, thank God we are already at the end of this show tonight. Vera television program, before I will apologize to you first, I want to apologize to your husband, Benjamin. Before I apologize to Benjamin, I want to apologize to Papa Benjamin. Please, sir, if I have offended you through your son or your son's wife, Vera, please forgive me. Yes, they also offended me, but I come for them. I was the one who come for them. I'm so sorry, Vera television program. I'm sorry to your father, Benjamin. Benjamin's father in Germany. On why we are wo, forgive me. We are wo. Benjamin, I'm sorry. Please forgive me. Find a place in your heart to forgive me. Then, now to you, Vera television program. Please. I'm doing apology. Because my wife have been on my neck for years that I am the one who offended Vera with the correct professor as always. And today, I want to say sorry, Vera television program. Sorry, I brought out your father first. And you look for a way to look for my sister. My mama sister. No apology to that. Vera, your own is apology. You, na outsider you be. You no be my mama sister. Sorry for everything. Forgive me if I've offended you. Forgive me. Find a place in your heart. You, your husband, your children, your father's husband, Papa Benjamin. Please, you guys should forgive me. I'm sorry. I thought I was doing the right thing. I thought I was doing the right thing. I thought I was doing the right thing. But please, find a place in your heart to forgive me. Vera, find a place in your heart to forgive me. I'm not begging, just no, come be friend though. I know say I no go fit even trust me. I mean, no go fit even trust you now. But make we dey use good eye still take dey look each other anytime we come across each other. And I promise you today, for a very long time, even before this KO matter happen, I no even dey answer una again sef. Even when you dey write Mama Nora, you no get we. I'm sorry. And Papa Vera, Vera Papa, Jumbo, Daddy Jumbo, please, sir, please forgive me. Find a place in your heart and forgive me. Okay? Find a place in your heart. It's fine. It's good. And I want to also thank Vera for making me to know who my mother's sister really is. Vera, you really helped me stylishly, but you do not know. Please, Vera, forgive. I thought I was fighting for the person wey hear theirs. I no know say person wey I dey fight for no even get memory. Battery or weakness since coronavirus. Battery Monica ya weak. I wa charge ke kan yi charge. Me ma e na ya lele. Me te wo ma gmo no wa gba la o. To whomsoever, if I remember anyone, I shall still come out tomorrow. Oh, honey, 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 la la re, la la re. Apart from Vera, which other person? You join the saga. Where you become fine? You know your family trouble. You know what? Be Monica. I'm a year. I say Lolo. Hey, Lolo, Lolo, Lolo. Lolo. Inaye, velo woni Moses. Inaye hi lolekia. Hey, Lolo, Lolo, you offend the ve too. Lolo, you offend me, eh? But Moka offend you, eh? Yes. Mama, you know me, eh? Lolo's talk show. Mama, you know me, eh? Eh, Vera, we not say me you not start to the saga, so if you the saga, so not mean anything. No, we just tell you say sorry. We just say sorry. No, not say me you start to the saga. Eh, so but now you go come take the decision. Keep all your saga. You not mean If you go still say you want the saga out, if you still say I do bad, if you still call me we, no problem. But God in heaven see that I've apologized to your entire family, both your father, your husband, his father, everybody. I'm sorry. Now, Lolo, Lolo, you are a very beautiful woman. Lolo, this is the truth. I have to be sincere to you. You know, you came to this social media. You are very intelligent, and the way I'm seeing your analysis, my lady, you are Avielele. Avielele. Don't Avielele. Avielele ne. No be mama ne. No mama ye na go house arrest me. Go question Avielele wa. Ah, wa ba Avielele. Uza, uza ma gbon ni here. Avielele no re live video ye na wa no re WhatsApp video call. E wa pa le. Avielele wa ta le zero view. One hour wa pa. Avielele come for us. We not come for her. We say No, no. When they play this, somebody you come out the beginning, they sort of no. Who want to deceive me, ah? Avielele na you come for us. I you remember everything. Larry. Avielele, not be true one. Tell you sort of go more. Aye, Frank. No, not be true Monica. I take beat Frank. You tell you not be Not be true Monica. I take beat B&B. He apologize in any. No, you go apologize to B&B, not be no, no. He apologize on it. No, what you work with? No, I tell you no. Lolo. Diamond Jasper, we turn. Diamond Jasper. Oh, that woman. It's really true. He bring gift for It's us. really true. Why I born twins? He bring gift. As una I will be obeying you. You know that time come out one day for I have not been obeying my wife. You apologize. You apologize to Lady B. Ni ya obey o kame gagmo. You apologize. I will be obeying my wife now. As you cause that woman enemy reach, you not come out one day come right. Hey, mommy love. Na so he bring gift. He apologize to mommy love. Mommy love, who done? Not because of Monica. Honey, honey, the smart door will want to get me. No, because of Monica. Mommy love. What did that? What? When not record me, when not we bomb our. He do apologize. Yeah. He may want mumu video. He want to apologize today. If not, you want to come be my enemy, ma. Me, I think what be mommy love. Yeah, I perigoni. Wa mo perigoni for. Owa gboni. I tell you what's what. Only abia ya na do when you. Very good need to apologize to us. Very good. They need to apologize to us because he hear mu. Very good ya abia ya go saga he. Very good born. 10 years time, that girl, may God keep me alive. Apologize to Mega Comrade. That girl born. Iranomigo Edegbe. Only not here. Yes. Only for my life. Comrade Iranomigo. Imaro your dad. Watch that man once o. Where you? I never watch that man once o. 15 minutes here. Yeah. My man is there. Lolo, over to you. Please, beautiful Lolo. No, I no offend Rita. My friend Rita. But I will still do the apology. Lolo, nobody should confuse me, please. Why do I Who are confusing me now? Lolo, I'm sorry. Sorry. Honestly, mama mi rokpa. Mama mi rokpa. Yeah, we apologize to Katie. Only Regan. Only wa Regan kwa. Yeah, we need to apologize to only now, you know, yeah. Abato Baze Noro, he apologize. Ọlọ́run dìrùn ṣàgégbé. No, Lady B and be na special video, not before this one. Special video. Lolo, I'm not apologizing. Me, you know, for not the saga me, oh, or me, you not call the call me in will. I am apologizing because I did you nothing wrong. I'm sorry. I was with your friend and I thought you are the evil. I thought you are the bad person. I never knew that you are open-hearted person. Please, Lolo, find a place in your heart to forgive me. I'm sorry. I'm not apologizing so that we can become friends. I'm not apologizing so that tomorrow when I see you do something, but just forgive me for now, please. For the now, I did not offend. You did not offend me. Sorry, forgive me. Please find a place in your heart to forgive me. Lost Talk Show. Find a place in your heart to forgive me. You're a beautiful woman with a beautiful husband. Igwe. Igwe. Lolo, thank you so much. All right, guys. Service the room. I do service the room now before they lie down. All right, guys. I love you all. Stay blessed and stay safe. For those that offended me because of Monica, Wamana, if you apologize to me or any problem, but it's fine, okay? Ah, yeah, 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 we read this in Sandoboa. Yeah, the man, yeah, yeah. Ina wa mo egbe yo, ina wa ma gbon no. Ma gun daiga, gun daiga ati e beautiful, gun dan egbe. Ọmọ náà wẹ sínú ẹ ẹ di gbẹ̀yà. No, na Kate fine. You no need to apologize to Kate. Hey, Kate. Hey, Kate, oh, I can't hear you. No, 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 problem. No, I accept the best. He said, yeah, Bonnie. No, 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 no. Kate of the Agua, eh? I will not talk like that. Up or down? Hey! Hello? Hello? Hello, my brother. Oh. Hey. We go tell about the We go tell about Oh, Seria Ebony, Seria Ebony. Kate Ebony, boy. I'm sorry. It was a slip of tongue. Eketi, Eketi, my mobile, Oga analyze. Yeah. Oga analyze. Then when I do, I feel born here because of Oh, oh, Monica. Oh, Oswedi me, Oswedi me. De Monica na view bone. Oswedi me. He wants to anywhere. Oswedi me. Ah, here. I be call her now. It's so wa hospital bed ni yen wa ti o wa. It's so awa da fi se GP ye gbo wa. E don tell you wa vi e wa ye wa ya ti o wa. E ma we yo, please, please. Wala o. Ah, e ma we yo. Well, yeah, madam, yeah, ne ko. Don't do, don't do, no, do. Wa bye bye. Yeah, na good night, God bless you. Now we love you all. Wa bye bye. We love you all. Idegbe we de o. E receipt. Emo agari ene ma ala dia. Ma ala dia. Ma be ayo we. Idori to do this sleep. Idegbe. Idegbe. So again, emo ya lo. Idegbe. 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 Idegbe de. Yeah, do.